Hallo, hei si mer erëm, Session 7, God of War, ech weess net wéivillten Deel, ech mengen einfach weider, ech weess net méi genau wat hei, lech war den Eisbär jo bei eis. Moien. Ja, moien Ech. Haha. Jo. Okay. Lech war den Eisbär do, jo. Eisbär. Eisbär. Jo, wéi gesot, da kënnt Iech nach ëmmer mellen, fir mat eis ze spillen. Och wann de Sascha heiansdo granzeg ass. Nee, sinn ech net. Ja. De Sascha probéiert grad och Diablo eropzelueden. Ja. An an geet net virun an doduerch leckt säi ganze PC. Ja, awer ultra dat Leck. Kuck mol, bis deen neie Video on ass, wäerte mer souwisou eng Léisung fonnt hunn, ne? Wéi? Wéi eng Léisung fonnt hunn? Fir? Ja, fir entweder dass der Computer net méi leckt. Ah, ma dee leckt ëmmer. Waart, da kann ech nach kucken, wéi wäit dat en ass. Vue que datt mäi coole Laptop jo datt do de Bildschierm net geet. Geet ja guer net. Na, se geet eng, en geet eng Sekonn. Wéi geet dat scho méi? FN an dann iergendeppes. Ah! 69 Prozent. Haha! Fir automatesch erëm ausgoen. Ja. Well Motherboard irgendwie eng hänken huet, datt se sech automatesch ausschalt. Also am Fong ass se net aus, mee just op ultra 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 low Beliichtung. Dat ass wouer, gesäis wéi s de kucks, gesäis de bëssen, ganz bëssen. Ech fannt schon irgendwie witzeg. Wéivill Orbs hu mer dann? Nee, ech mengen dat geet net esou duer fir iergendeppes ze man, ne? Nee, looss dat mol nach sinn. Ech mengen, dat maachen d'Waffen dono, ne? Mhm. Ma ja. Ja. Kann ech all eenzel Këscht direkt schon nach mat erop. Ha, kanns mol man. Oh, ist zu dunkel. Ah bon? Fäert de Kratos? Oh. Gutt, gutt. Gutt. Gutt, Laura. Ich Spiel noch nie gespielt. Hm. Ja, ja. Wir brauchen eine Fackel, soen ech emol. Oder? Ech mein grad mein Mikro fremd, oder? Ich wees net. Ech war einfach mal ran. Ih, du bass an d'Blutt gesprong. Oder och net. Huet net no Blutt ausgesinn. Ja, gutt schwëmms de. Aha. Ja, mee ech weess, ech weess wat mat der Dénger No ass, geschitt. dir kënnt herno bestëmmt eraus, ne? Do war eng Leeder. Ja, ja, dat stëmmt. Ma voilà, do geet e scho weider. Ah, wéi ech dat wosst. Oder och net. Ah, das war Blut op auf seinen Arterien, wo sie so nehmen sie an. Ja. An hien huet elo einfach zu der Dier Jo gesot. Steet virun der Dier, liesen also Jo! Jo. Da muss de do dra killen. Mengen. Ah ja. Ma, Wo bist du? ech wollt dir gräifen. Sinn dat ugeholl? Nee. Nee. Ah, ech man mein Handy op lautlos. Gutt, dass du Mä eng ass SMS ëmmer kriss. Mä ass ëmmer op lautlos. Mein Netz. Du gees jo net méi an d'Schoul. Hä? Du gees jo och net méi moies an d'Schoul, wou den Handy aus muss sinn an esou. Nee, mee owes muss en och aus sinn. Ja, mee dat si just zwou Stonnen. Bis wann ech loosse mäin einfach ëmmer aus, well jo ech kämpfen nach doënnen. Oh. Kuerzschrëft. Ech man hei net nei. Ja, wahrscheinlech, ne? Ah. Voilà. Net. Pass op, net de Bou, net de Bou, net de Bou. Ass der Kolleg ofgeschoss. Ne. Hun ech just nach rausgedréckt, ne? Mhm. Ah, si och dout. Quatsch. Sie haben einen geschenkten Gaul. Ah, da rief Anni. Mhm. Mir hunn awer elo keng Fun Facts rausgesicht. Fun Fact, déi ech elo einfach mol soen. ähm, Fun Fact Nummer 1, wou mer elo sou afält. Bei Metal Gear Solid. Diablo 3 droppen einfach keng Items. Keng gutt Items. Metal Gear Solid 1 oder den den schon enger den was. Oh, ech däerf äntweren. Ja. Gell? Ja. Schreif Nee. mal géif mer besser goen. Okay. Zäit. Einfach mal geht. Oh fuck. Hues du gesinn? Nee. Muss, muss lo Let's Play kucken fir dat ze gesinn. Ja, kuck kuck Ah, wéis. kuck déi Dénger. Ah! Hie war op an ech hanne gesprongen. Äh, ma géif et mer besser goen. Ja. Kann net niemals Edge Wall Jump man. Ja, bestëmmt. Dat do war awer ultra Chance. Eng ultra random Chance. Ech brechen, ech brechen einfach duerch. Da geht's Ähm, sowieso ja. hin. Äh, Fun Fact Nummer 1 beim Metal Gear Solid The Twin Snakes, dat heescht de Remake vum 1 fir oh, du stierfs. Ganz relax. Du, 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 du. Fir, äh, den, den Remake vum 1 fir Gamecube, do ass an engem Raum gesäit een e Bild oder eng Figur vum Mario, ech weess et jo net méi. Ja, dat, ja nee, dat am Raum steet eng Figur vum vum Mario, mee dat ass awer och vun ah ja, dat ass de Gamecube Remake, Ja, de stimmt. Gamecube Remake, ja. Ja, lo wësst der dat och. Ech wollt just soen, dat ass am Fong och am eent, mee am richtegen eent, mee ka jo guer net sinn, well deen ass jo vu Ja, Sony. well dat ass vu Sony, ja. Jo, dat war et schonn vu menge Fun Facts, well elo sou direkt fält mer keen an. Oder? Ähm, jo, Fun Fact vun Diablo hu mer héieren, droppen einfach nëmme schäiss Items an zu den déck de Kéis. Oh, do hu mer Ronan an haut grad Show gefaangen. Mhm. Da war mat deene keng Items brauchen oder wéi? Nee, ma sécher iergendwann stierwen. Ja. Mhm. Wéi gesot, da kënnt nach mol eng Bestrofung virschloen. Ja. Net ze deier an net ze liewensgeféierlech wéi Helium vläicht 20 Minutten. Ja, 20 Minutten laang Helium ass awer ze. Oder zum Beispill, wat has du nach d'Idee fir d'ganz Folg mussen äh, ze reimen? Reimen, ja, d'ganz Folg muss gereimt ginn. De Sascha schléit dat wahrscheinlech dann och vir. Ja, awer ech fand cool. Awer schwéier, net schwéier. Et ass schwéier, mee et mécht Spaass. Ech verspriechen, ech ginn déck Gas. Haut sinn ech awer gutt. Du muss einfach verléieren. Ja. Kléngt zwar elo Ech schäiss, bréng mech mee einfach ëm. Einfach sou. just fir ze maachen. Ma du muss einfach mat. Schäiss drop, ob's verluer Ja. oder net. Oh, dat war léck derwäert. Wat? Ass nach Kraaft geholl an dann nach e Millimeter weider wär en sowieso ofgefall. Ah, ja. Oh, das ist neuer. Oh la la, geh aber lass halt. Ah. Da, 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 da. Leave you. Wat? War Loft? Keep rolling, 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 rolling. Ah, nimm nach dat, das ist so cool. Moshing Skills, Level up! Okay, nom Let's Play maache mer sou eppes. Maan ech sou Moshing Déngen. Dat ass witzeg. Iergendwéi sou déck Time sou dom dododom dom dom wap wap wap. Nee, dat war net. Okay, wap wap wap. Ja. Ähm, ech weess kee Fun Fact méi. Ech weess elo kuck, mir hunn zweete Bildschierm, mee. Nee, dat ass. Déi ganze Zäit geet d'Opnam am Schief. Ja, geet dat am Scheisse. Da muss du rëm sou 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 mega Fail-Video maachen, sou oh hei hu mer gefailt. Ah jo. Bei de Finals vu Mirror's Edge. Jo, oder scho virdu beim God of War, ne? Wat God of War? Und sie stinn do. An du stierfs. Oh! Wat hat se elo Lack? Das net. Dat se elo rëm Lack. Kuck. Kuck, ech treffen déi duerch d'Mauer, ne? What the fuck? Ech hu lo eng Läich vun enger an esou en Dude op déi selwecht op sech selwer geschoss, ne? Hu schon net Blut mengen ech fir eran, ne? Ja. What the fuck? Obwuel, et ass nëmmen du fäerdeg, hä? Ass och cool fir Let's Plays, ne? Mécht et e bëssen interessant. Ech stelle mer grad d'Fro, dass wir déi 3 Dénger vun der Wii U, kann mer näischt och vun der Wii U ophuelen? Wat ass mer wat Kann mer ophuelen? näischt vun der Wii U ophuelen? Nee, wat wëlls du vun der Wii U ophuelen? Ma wa se bis eraus ass, schwätzen ech. Let's Play Wii U Trollol. Ah sou, ok, jo, nee. Well dat jo wahrscheinlech net openee passt an d'Software dat net esou erkennt wéinst den zwee Bildschiermen. Das war. Hm. Da dréis dat erop. Ah, du wolls rëm erof. You're so genius. Do wousst ech awer, dass dat do kënnt. Dat war Ja, ja. just den anere Wee elo zréck gëtt e Ja, bëssi voilà, blöd. ech hu grad gewusst. Ass en net zréck? Was denn dann? Oh, langweileg. Oh. Ech muss all Géigner am Labyrinth hei killen. Wie war? Fir dass du weidergeet. Ah, ech hunn stumm gelies. Gar net Du spills gelies. ja, du spills, mëss kee Let's Play mat Häerz, du. Nee. Nee. Das war knapp, hä? Lass den Zorn der Götter Mir haten dach nach de Mëtten elo gesot, datt dat cool wier wéinst dem Let's Play, jo. Wat? Datt s dann do kanns Kommentarer ginn, wann ech richteg verstan hunn. Ah, vum Universe, ja. Mi Universe. Nee, Mee ech mengen, et war awer, et ass awer net esou, datt s de, datt s de live Kommentarer kanns ginn. Ech weess net. Well du stung zum Beispill dann zum Schluss do, wou, wou e gestuerwen ass, Oh, ech stierwen déi ganz Zäit um Ding do. An en aneren huet geschriwwen, Oh, datt ech ëmmer muss an déi rennen. Sou, ech weess net. Keng Ahnung. Net Mi-Universe, mee Miiverse. Miiverse. Et kënnt hinner Miiverse an dann ech hu geduecht, lo kënnt bestëmmt dohinner stoen, It's a combination of me and universe. Miiverse, it's a combination of me and universe. Nee. You don't say. Ja. Ach, ich Nahaufnahme. Hat man auch noch nicht. Mhm. Merkst du schon op? Nee. Ach, ich schon. Ja. Na, geh mal gucken. Soll mer de Leit zielen, wat ass da geschitt? Ma erziel e bësse vun der Konferenz, wat war dann elo? Ma Fir déi net gekuckt hunn, net gelies hunn, wat och net ëmmer. gelies hunn, ma den den ech weess net méi wéi en heescht, huet huet vill gebraddelt an et ass am et ass méi esou si ok dat ass nach net fäerdeg, esou méi am Fong ronderëm erkläert. Déi Spiller hu se net gewisen. Dat heescht, da wäert dat da wäert dat D3 jo. D3. Hä? Maja D3 D Apostroph E3. Ne? Dat war de Problem. D3 ja okay ja. D3 wie Diablo D3 fir DDR ja. Nee. Äh, do kommen dann wahrscheinlech Spiller lo. Dat ass lo wann dat hei rauskomm ass, da war et schon. Ja. A se haten am Fong erkläert esou. Den den Controller haten se geännert. Am Ufank wollten se déi mat de Sidepads maachen, sou wéi um 3DS drop sinn, déi Sidepads. Mhm. Also fir den Ja, déi Dénge. Slide-Dénger, Ja, déi mega Slide-Dénger. no sinn. Hu se gesot, jo dat ass éischter fir fir Handhelds geduet, Maan se einfach normal Controller. Mee se hunn och gesot, wat war et, d'Gamepad, dat war jo am Fong fréier fir den fir den nes an de SNES, am Fong wou s de just d'Steierkräiz has. An du wou den den Du has Recht. den 3D-Stick, jo wou ech dat weess, oh, rauskomm ass, dat waren du d'Controlleren. Se wëllen dat heiten elo awer Pad nennen. Ech hunn awer vergiess firwat, ech weess et net méi. Ass am Fong och egal fannen ech. Wéi ob s Controller oder Pad nenns. An jo äh, wat haten se nach? Jo an ähm, Tisch dat hues du dann d'Manett hues du dann jo sou en wat war dat? Sou en ähm, Bildschierm och drop gell? An du kriss awer och äh, sou Pro-Manetten hu se dat genannt, heescht einfach eng normal Manett. Ech soe lo mol, et huet e bëssen ausgesi wéi eng Xbox 360 Manett vun der Form hier, wann hunn ech emol fonnt. Mhm. Sech méi sou. Eng Gamer Manett. Jo, fir halt normal Manett. Shooteren. Fir méi laang Sessions vläit, wou s zum Beispill Bildschirm, den, den aner Bildschirmcontroller net onbedingt brauchs oder sou. Oder wou s keng Wii Remote wëlls huelen. Jo, ma jo, ech denke Wéi de mer. Classic Controller, just Voilà. nach, nach méi neiaarteg. Jo. Fir ouni Classic ze sinn, weess de. Mhm. Ech denke wa wann e Super Smash Bros. erauskënnt, fir dass de dee kanns huelen, well, well jo keng Gamecube-Spiller méi drop ginn. Ja. Wat Awer keen. Bro an Wii-Spiller jo, well. Ja, dat ass ëmmer just Ja, ëmmer just vum Virgänger seng, ne? Ja, da wäers de och kee, kee, keen Gamecube-Controller méi kënnen huelen. Da muss mer bal deen huelen. Dat stëmmt. Mhm. Kuck. Oh, wéi schéin! La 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 la. An eng Bull. Stëmmt lauter Bullen, ne? Déi elo gerullt kommen. Jo, der Gang der Unendlichkeit. Ah. Späicheren hei och mol. Okay, ja. An wat hues du nach gesot? Jo. Keefs du dat beim Release? Fro mer dat mol. Keefs du dat Wii U beim Release? Jo, sécher. Ech net zögeren do nach hänkt vun of wat elo nach dobäi kënnt Ja. instant Ech erauskënnt. ging mol soen. De Rayman dee war cool. Se wollten dee jo souwisou op Wii U man. Jo ma ja, Ja. Wii U Rayman. Oh frag ech ech scho getraff. Da geet awer lass hei. Wéi si mer denn sou eriwwer komm? Mee jo, keng Ahnung. Wann et scho erëm esou gëtt wéi beim 3DS, do hu mer eis am Fong jo déck ugeschass mam Präis do, gell, dat hunn ech e bësse blöd fonnt. Ja mee da krut, ok, och wann dat net. Déi ass awer op. Ah, da ass och guer näischt dran! Spackos. Ja, mee jo, keng Ahnung, also dann has jo am Fong déi What the fuck? déi déi ähm, sou gratis Spiller am Fong kritt fir déi déi en am Ufank kaf hunn, ass och net wierklech derwäert. Wat mécht déi Schäiss? Wat mécht déi Schäiss iwwerhaapt op? Ech weess net. Mee jo, keng Ahnung. Ech ging mol awer soen, dass ech mer se kafen. Se wäert jo keng 100.000 dausend Euro kaschten. Ass keng Chance. Déi hunn ech eng Kéier net getraff, ne? Ja. Ech si gespaant, wat se alles weisen. Maja, zréck zu deem Déngen do, wat war nach gezielt ginn? Ja, de Mi Mi Universe, dat ass quasi sou eng ähm, sou e richtegen eng Online-Verbindung. Gläich bass du äh, äh. Oh, lecker! Geil. Oh, nee. An Nintendo, et gleeft een et net, dat haten se jo awer am Fong meng ech scho gesot, Missten se gëtt bal och. wat? Was du wëlls zielen. Wat wëll ech denn zielen? Wat wëll ech denn zielen? Ja, dann ziel. Ma Nintendo Network kritt mat endlech en Online-Service deen d'selwecht bleift. Ah nee. Boah, weess du wat? Ech sprangen aus, ech keng Ahnung. Oder wëlls du et man? Nee. Dat heescht, soss war et ëmmer dat Gequills mat deene Freundescoden do fir iwwerhaapt iergendeen ze fannen sou. 100.000 verschidde Coder fir Super Smash Bros. Ee fir Mario Kart een an hei an do. A lo wëllen se jo mol endlech een zesumme man. A mir si scho wäit iwwer der Zäit, mir stoppe lo, soss soss kackt erëm alles of. Okay. Dréck Start, schnell, Okay, dréck Start. mir Sou, bis stoppen, gläich. dann bis gläich.